Tallinnas on suurenenud jalgsi liikujate osakaal. Pea pool linlastest teeb oma käigud kondimootori abil. Linlas on hakanud rohkem jala käima. Linlas on hakanud rohkem jalgrattaga sõitma. Kuristiku gümnaasiumi õpilaste käe all valmivad maitsvad küpsised ja šokolaad. Tere õhtust ja ilusat reede jätku! TV3 eetrist toome teieni tänased Tallinna uudised. E-sigaret, mokatubakas ja kanep on alaealiste seas populaarsemad kui tavaline sigaret. Nikotiini tarbimine on noorte seas sedavõrd sage, et Tallinna koolides toimuvate nikotiiniteemaliste ennetusloengute vastu tunnevad huviga juba lasteaiad. Käisime täna ühes Tallinna koolis, et asja uurida. Hea vaataja, kas teie oskate öelda, mis see on pildil? Tegu on ühe Eesti koolilapse e-sigaretiga. Olgugi, et toode on alla 18-aastastele keelatud, meenutab selle konkreetse sigareti disain mõndeset mänguasja poes. Statistika ütleb, et iga kolmas Eesti laps on suisetanud e-sigaretti ehk veipi tõmmanud. Ka täna loengut Ütle nikotiinile ei kuulanud Tallinna koolinoorte sõnutsi, on veipimine saanud vaieldamatult populaarseimaks tubakatooteks ning vanemate õpilaste ehk alates 14-aastaste seas on päris levinud ka mokatubakas. Tegelikult kanep ka ja need kanepitöötud on ka väga levinud, olen märganud. See on natukene ekstreemsem, seda nii palju ei sinna. Pigem on ikkagi veip. Veip. Aga miks eelistatakse veipi, et kas sa arvatakse, et see on siis mingil moel parem või ohutum? See tundub oma olemaselt turvalisem, kui peale vaadata. Ning tavaline suits on hästi kuidagi mitte elegantne. Ja see on odavam ka. Kümneid koole külastanud tubakatoodete ohte tutvustav loeng kannustas täna ühte Tallinna põhikooli tüdrukut võtma seal samas saalis kõigi ees vastu otsuse veipimisest koheselt loobuda. Koolid määravad seda loengut kuulama üha nooremaid lapsi. On juba tulnud indikatsioone, et sellist loengut võiks pidada ka juba nagu lasteaedades. Tubakatoodete kättesaamine ei ole sotsiaalmeedia äppide abil täna ka noorte jaoks eriline jõupingutus, isegi mitte juhul, kui taskuraha on vähe. Nimelt müüakse eri keskkondades soodsa hinnaga vanu e-sigarette ja isegi kasutatud moka tubakapatju. Ja patjakestega on selline, see nüüd info siis pärineb ühelt noorelt, kui ma küsisin, et kui palju sa siis sellest maksid, siis ta ütles, et kui ta ostab kasutatud, siis ta saab nagu vähe odavamalt ja kui on siis uus patjakene, siis maksab rohkem. Lapsevanematel peaks häirekellad lööma kindlasti juhul, kui lapse riietel on pidevalt tunda magusat tehislikku lõhna või kui lapse asjade hulgas leidub veidraid väikeseid markeritaolisi vidinaid. Viimasest ühistranspordi uuringust selgus, et tallinlased on vabanemas suurest autosõltuvusest. Parema vormi ning värskema vaimu nimel liigutakse aina rohkem just jalgsi ning autoasemel võetakse vajalikud sõidud ette jalgratta või ühistranspordiga. Uued trammid, trollid ja bussid meelitavad üha enam eelistama ühistransporti. Kallinud kütuski sunnib autost loobuma. Tallinna linnatranspordi uuringus selgub, et toetus ühistranspordile püsib kogu aeg kõrge. Viimasel ajal on linnana hakanud eelistama tervislikumaid eluviise. Positiivselt suhtutakse Vanasadama trammide ehitamisesse. Linnas on hakanud rohkem jala käima. Linnas on hakanud rohkem jalgrattaga sõitma. Võib-olla rohkem positiivselt üllatas see, et küsisime kui ühe küsimuse näiteks Vanasadama trammide ehituse kohta. 76% toetas või pigem toetas trammide ehitust. Mägedest kesklinna liikumisel eelisadakse trolli ja bussi. Ühistransport ikka iga päev kasutab peaaegu. No, praegu on natuke segadust. Muidu ma eriti nurise. Ümberkorralduste pärast on nüüd on raskem. Kasutan iga päev koolivahenditeks ja et kooli jõuda ja tagasi. No, kus kandist siis kooli tuleb tulla? Mina tulen ise Kakkuva kandist. Kui sageli sõidab? Nädalas korra. Nii vähe, kas siis ülejäänud aja käid jalgsi või? Ei rattaga. On neidki, kes eelistuvad bussi ja liikuda jalgsi. Ma elan sünnitusmaja juures nii, et siia linna asju ajada mõnikord on mõnusam. Enam panustab linlane sihtkohta jõudmiseks bussidele. Järgnevad tramm ja troll. Lähiaastate ootused on seotud gaasi- ja elektribussidega. Uusi trammegi on tulemas. Vaadata tuleb pikema aja peale. Korrastamist vajab liinivõrk. Siin on valmis uus kontseptsioon. Seda ka ei näe homme kohe, et see on kindlasti 3-4 aasta
pikem vaade, kus on vaja võibolla mõni ümberistumisjaam või mõni teelõik ümber ehitada nii edasi nii edasi. Sõiduki puhtuse osas pälvis kõrgeima hinnangu seekord buss. Augusti alguses on taas oodata Tallinnasse kestvusspordi tippsündmust Ironmani võistlust, mis toob Tallinnasse tuhandeid sportlasi ja külastajaid. Korraldajad lubavad, et võistlusrajad on seekord kiiremad kui kunagi varem. Ironman Tallinn on pidevalt edasi arenenud. Seekord on võetud suund linnaserva, kus kaubanduskeskuse parklas on vahetusala ja finish. Osaleja jaoks on kõik käejale juures ja mugavam, ehk et meie ujumise start, mida me nii lihtsalt muuta ei saa, kuna see on seotud veekoguga ja selle aastal toimub ta siis Harkujärves ja Rokalmaare keskus on väga lähedal üksteisele ja seal vahel on ka kerglikus tee. Kui me muidu olime juba maailma üks kiiremaid radu, siis see viimane ots ratast, mis on siis viimased 13 kilometrit, võigime 7 kilometrit, kus Paldiski maantelt läbi Põhja-Tallinna me keerutasime osalejad siis lennusadama juurde, kus oli kerglikus teed, maha pöördeid, pidurdamisi ja sellest väga tehnilist osa, siis seda enam ei ole võistlustrassil. Kui Ironmani võistluse täispik distants hõlmab endas 3,8 kilomeetrit ujumist Harkujärves, 180 kilomeetrit jalgrattasõitu Tallinnas ja selle ümbruses ning 42,195 kilomeetrit jooksmist, siis Ironman 70,3 võistlus toimub poole lühematel distantsidel. Tänavune rada peaks tooma vähemalt Tallinna võistlusel rekordeid, sest teekond on palju kiirem. Rada on ütleme kõvasti kiirem ka. Et eelmine aasta oli mul võimalik Eesti meistrivõistlustel seda läbida ja kui me juba seal sõitsime suht kiireid aegu, siis ratta distantsil juba tuleb märgatav nii-öelda ajavõit ja samamoodi ka jooksus. Osalemisest on mõelnud ka Tallinna linnapea Mihhail Kõlvart. Seni pole ta siiski rajale saanud, kuigi unistanud ta sellest on. Kõik uuringud näitavad, et me ei liigu piisavalt. Kas Ironman on see esimene väljakutse, mida tuleks vastu võtta selleks, et rohkem liikuda? No siin muidugi tuleb mõelda, et see on päris tõsine väljakutse. Ironman Tallinn toimub 5. augustil ja Ironman 70,3 6. augustil. Praegu vaatab Ironmani meeskond Tallinna rajad üle, et vaadata meie linna sobivust maailmameistri võistlusteks 2025. aastal. Tänasest on suletud Pärnu maantee linnast väljuval sõidusuunal vasak pööre Tatari tänavale. Muudatus on tehtud liiklemise ohutuse parandamise eesmärgil. Pärnu maantee linna sisenevalt suunalt on endiselt võimalik teha parempööre Tatari tänavale ning Tatari tänavalt on võimalik sooritada parempööret Pärnu maantee linna sisenevale suunale. Pärnu maantee linnast väljuvalt suunalt on võimalik Tatari tänavale jõuda mööda Liivalaia ja Veerenni tänavat. Kooliõpilased on väga ettevõtlikud ja oskavad äri teha juba maast madalast. Seda näitab ka arvukas osalemine Eesti minifirmade konkursil. Seekord tuli võit Tallinnasse Kuristiku gümnaasiumisse imeheade ise tehtud küpsiste ja šokolaadi eest. SEB pangasaal oli muudetud laadaplatsiks. Eesti minifirmad pakkusid oma tooteid ja tutvustasid oma teenuseid. Ka võitja firma Clever oli teiste seas ja pakkus oma käsitöö küpsiseid ning šokolaadi. Siin tagapool on väike soov ja kui üles tõsta, siis siin on ka koostisosad laatadel. Samuti me võtame vastu eri tellimusi, millest kõige suurem oli meil telliti 20 pakki 130 euro eest ja samuti me müüme ka käest kätte. Aga teisedki firmad pakkusid, kes kaupa, kes oma teenuseid. Teisele kohale jäänud Heimtali põhikooli minifirma Puit ja Seppis oli pannud oma oskused mängu. Kuna meil koolis oli Seppikod olemas, siis kuna huvi oli selle vastu, siis algul hakkasime vaikselt omale asju tegema. Ja siis tuli idee, et võiks ka nagu panna need oskused, et raha teenida. Väiksemad tarbeesemed, et näiteks võinuad ja paneelabidid, mis siin praegu letil on. Need on kõige rohkem peale näinud rahvale. Tänavuse aasta minifirmad olid tasemelt ühtlased ja žüriil oli päris raske võitjat välja selgitada. Kuna ma olen ise olnud nii-öelda õpilasfirmana gümnaasiumis, siis ütlen niimoodi, et tookord ei olnud isegi gümnaasiumi tasemel mõned firmad sellise tasemega nagu praegu on minifirma.
minifirmade loomise käigus omandasid õpilased ettevõtluskogemusi ja praktilisi oskusi tulevases tööelus toimetulekuks. Mina olen isiklikult õppinud, kuidas inimestega suhelda ja kuidas siis sotsiaalmeediasse postitusi teha. Ja mina olen siis õppinud seda, kuidas finantsaruandeid teha ja kuidas siis ajaga arvestada, et jõuaks kõik asjad siis õigeks ajaks valmis teha. No me oleme kõik väga palju õppinud, et kindlasti andsid koolitused palju juurde ja õppinud seda meeskonda koos hoidma, et meeskonnatöö on just kõige olulisem. Minifirmade võistlust korraldas Junior Achievement ja toetas SEB Pank. Juba üle homme algab Eesti suurim jazzifestival Jazzkaar. See tähendab, et terve nädala jagu saab kuulata parimaid jazzartiste nii meilt kui mujalt. Tulemas on palju põnevaid eri projekte, näiteks ühendavad oma jõud, rap, muusika ja jazz. Kevadine Jazzkaar algab 23. aprillil tasuta kontsertite päevaga Telliskivis. Teiste seas astuvad lavale ka Jüri Pootsman ja Sofia Rubina. Jazzkaare avakontserdiks on selle aastal Kitarri ookean, kus saavad kõlama korraga vähemalt 30 kitarrikeelt. Kolm Eesti helilööd, kitarristi Lauri Oomets, Andre Maaker ja Peeter Vähi on kirjutanud sellise uudisteose. Me keegi ole veel eriti kuulnud seda, nii et on ka meil üllatus. Siis tähistame Valter Ojakääru 100. sünnipäeva. Valter Ojakääru juubelikontsert leiab aset 24. aprilli õhtul Vaba Laval. Värskete seadetega legendaarseid lugusid esitavad Evert Sundja, Anett Tamm ja Marianne Leibur. Külalisesinejana astub lavale ka Raivo Tafenau. Ja nüüd on see aeg käes, kus siis järgmine generatsioon võtab nad need lood uuesti käsile. Et need lood sellisel moel ei vanane mitte iial, sest et noor inimene tuleb, annab oma energia ja oma idee sinna juurde ja tegelikult sellise tänapäevase touchi. Spetsiaalselt temale pühendatud kontserti teha on väga suur au. Ja ma väga loodan, et me teeme seda nii, et ka tema jääks rahule. Üle vaidude valenda au, vahulille tegu tunemoodi. Esmakordselt on sel aastal Jazzkaarega ühinenud ka Eesti parimad räpparid Reket, Nublu ja Villem Trillem, kes annavad kontserdi 29. aprillil Vaba Laval koos Raivo Tafenau jazzbändiga. Kindlasti on publikul väga huvitav ja kindlasti on ka muusikutel väga huvitav laval olla. Et selline väike intriig, et me ei lähe tegema mitte mingil juhul mingisugust rutiini. Seda Eestis väga tihti igades näha ei saa, et see on selline meile kõigile väga suur väljakutse. Jazzkaar kestab 23. 30. aprillini. Täpsema info kontserdite ja esinejate kohta leiab Jazzkaare kodulehelt. Nädalavahetuse ilm tootab tulla juba päris soe, nii et on mida oodata. Eeloleval ööl on valdavalt selge, sajuta ilm. Temperatuur jääb 0 ja +2 kraadi vahele. Homme on vähese pilvisusega sajuta ilm, puhub lääne tuul 3-9 meetrit sekundis ja sooja tuleb 13-15, mere ääres 6 kraadi. Pühapäeva öösel on selge ja vähese pilvisusega sajuta ilm, sooja kraade on 2-4. Pühapäeva enne lõuna on päikseline, pärast lõuna vahelduva pilvisusega, aga ka sajuta. Puhub lõuna tuul 2-8 meetrit sekundis ja sooja tuleb lausa 16-18 kraadi. Esmaspäeva öösel on vähese ja vahelduva pilvisusega sajuta ilm. Sooja on 9-11 kraadi. Esmaspäeval tuleb muutliku pilvisusega ilm. Aeg-ajalt sajab vihma. Sooja tuleb 10-13 kraadi. Sellised olid reedased Tallinna uudised. Kõiki meie tänaseid ja ka varasemaid uudisugusid saab järelvaadata pealinn.ee kodulehelt. Kohtume juba uuel nädalal ikka TV3 eetris Tallinna uudiste saates. Ilusat õhtut!